Finît di dâ i siei insegnaments ai siei 12 discepui, Jesù al partì di li par lâ a insegnâ e a predicjâ tes lôr citâts. Cuant che Zuan al vignì a savê in preson lis oparis di Crist, midiant dai siei discepui, al mandà a dî: «Sêstu tu chel che al à di vignî o vin di spietânt un altri?» Jesù al rispuindè: «Lait e contait a Zuan ce che o sintîs e o viodês. I vuarps a viodin, i çuets a cjaminin, i levrôs a son smondeâts, i sorts a sintin, i muarts a resussitin, ai puars ur è contade le buine gnove. E al è furtunât che no si scandolizè di me. E al è furtunât che no si scandolizè di me.» Intant che chei a levin vie, Jesù si metè a fevelâ di Zuan a lis folis: «Po ce sêso lâts a viodi tal desert? Une cjane sdrondenade dal aiar? Po ce sêso lâts a viodi? Un involuçât in viestis finis? Ve, chei che si metin intor viestis finis a vivin tai palaçs dai rês. Po ce sêso lâts a fâ? A viodi un profete? Propit, us al dîs jo, e plui di un profete, di lui al è scrit: Ve, jo o mandi denant di te il gno mes, lui al prontarà denant di te la tô strade. Us al dîs in veretât, in ducj i nassûts de femine nol è mai vignût fûr un plui grant di Zuan il Batiste, ma il plui piçul tal ream dai cîi al è plui grant di lui. Dal timp di Zuan il Batiste fintremai cumò, il ream dai cîi al è fat cu la violence, parcè che i violents a voleressin gafâlu. Di fat, la leç e ducj i profetis fin a Zuan lu àn nunziât. Se o voleis capîle, lui al è chel Elie che al à di vignî. Chel che al à orelis, che al scolti. A cui aio di meti a pâr cheste gjenerazion? E je precise dai fruts che a stan sentâts in place e, voltâts cuintri dai compagns, ur disin: O vin sunât par vualtris e no vês balât. O vin dât un lament e no vês vaiût. Al è vignût Zuan, che nol mangjave e nol beveve, e si diseve: Al è intor si un demoni. Al è vignût il Fi dal om, che al mangje e al bêf, e si dîs: Al è un mangjon e un cjochele, amì dai publicans e dai pecjadôrs. Ma a la sapience e je stade fate justizie midiant das sôs oparis. Alore al scomençà a cridâur a lis citâts che al veve fats plui miracui, parcè che no si jerin convertidis: Puare mai te, Corazin, puare mai te, Betsadie, parcè che se i miracui che a son stâts fats li di te e fossin stâts fats a Tir e a Sidon, dopo mai che si saressin convertidis cun tant di cilici e di cinise. Po ben, us dîs che te dì dal judizi il distin che i tocjarà a Tir e a Sidon al sarà mancul dûr che no il vuestri. E tu, Cafarnao, larâstu forsit sù fintremai tal cîl? Tu plombarâs tal abìs. Parcè che se a Sodome e fossin stâts fats i miracui che a son stâts fats li di te, a sarès restade fintremai cumò. Po ben, us dîs che te dì dal judizi il distin che i tocjarà a la tiere di Sodome al sarà mancul dûr che no il to. In chê volte Jesù al disè: Ti benedìs, Pari, Signôr dal cîl e de tiere, che tu âs tignudis platadis chestis robis ai sapients e inteligjents, e tu lis âs palesadis ai sempliçs. Sì, Pari, parcè cussì ti è plasût a ti. Dut mi è stât dât di gno Pari. Nissun nol cognòs il Fi fûr dal Pari, e nissun nol cognòs il Pari fûr dal Fi, di chel che il Fi lu à palesât. Vignît di me, ducj vualtris che o sês stracs e masse cjamâts, e jo us fasarai polsâ. Cjapait sù il gno jouf e imparait di me, che o soi pacient e umil di cûr, e o cjatarês confuart pes vuestris animis, parcè che il gno jouf al è dolç e la mê cjame lizere.